Mi sgert, mae'n saff i mi sefyll penach chi am dro beth bynnag. A dwi'n ymwybodol iawn fel amryw byd ohonoch chi fod hwn yn brynhawn hynod o dyngedfennol yn hanes Ynys Môn. Dyngedfennol i ddyfodol ac i ffyniant a chadwraeth y pethau gorau sydd yn Môn. Ar un wedd wrth lawenhau fod na dyrfa mor fawr a thyrfa mor ifanc, mae'n siomedig nad oes yma arweinwyr Môn yn y golwg. Tybed mewn gwirionedd na ni'r werin syml ddyla arwain bellach. Meilwn yn ni hi amddiffynwr ac amddiffynwn yr ynys hon unwaith eto. Ond nid yma siarad ar y ddwy'r bnawn yma, mae gen i waith mwy cysurus na fi o gan yr un siaradwr. A doedden nhw'n siaradwyr da, dydwch. Gwannwr, fi am mynd mewn sasiwn debyg i hon, o dyd erioed am hwn i, a negas arbennig iawn gan bob un ohonyn nhw. Ond yma y dwy i gyflwyno Richard, yn wir i gyflwyno'r teulu. Fedrwch chi'n datgymalu'r teulu yma, oddi wrth ei gilydd yn dad, yn fam ac yn 3 o blant. A mi dwi wedi cael y fraint ar anrhydedd ers hanner canrif, credwch neu beidio, o fod yn weinidog ar y teulu yma. Teulu yma gen i feddwl y byd ohonyn nhw. A gresyn a fysa yna fwy o deuluoedd yn y Gymru sydd ohoni heddiw i tebyg i'r rhain. A dwi wedi bod efo nhw fel y gallach ddychmygu i unrhyw weinidog fod. Dwi wedi bod efo nhw trwy gyfnod o lawenydd ac mewn achlysuron lle mae yna lawer iawn o lawenydd. Mae'r gweinidog arall ddaru briodi, Richard a Gwenda, yma'r pnawn mae dda gen i weld o, y parchedig ddoctor, o taw, mae fi'n anghofio enw gyda. Ew difri, Dafydd Wyn William. Da ni fel gweinidogion yn brin iawn yn Sir Fôn, grysu'n garw bod ni mor brin yn ma pnawn yma hefyd. Dafydd, mae dda gyno ni i weld o yma hefo ni. Gyson ni yr achlysur hapus yna o briodi Richard a Gwenda. Dwi wedi bod efo nhw mewn achlysuron digon trist hefyd dros y blynyddoedd. Ond mi gredai'n siŵr, mae hwn y pnawn yma ydy'r achlysur trista a'r cyfwng maen nhw yno fo ar hyn o bryd ydy'r achlysur trista yn hanes teulu Caerdegog. Mae yna ddarn o'i tir nhw, mae yna ddarn o'i bywoliaeth nhw'n mynd, mae yna rhywbeth pwysicach yn mynd. Mae ddarn o'i hetifeddiaeth nhw yn mynd. Mae nhw'n gwerthfawrogi'r gefnogaeth maen nhw yn ei gael. Mae'r cwmni mawr, y bwlis chwedlang harad, mae'r rhain isio slisan o'i tir nhw. I godi Wylfa B nac i dyfu coed i guddio Wylfa B. Dyma maen nhw isio beth i wahaniaeth gyn rhain. Maen nhw isio i chuddio chi, ylwch. Pam yn enw'r nefoedd yr eithon nhw i gongol eitha Ynys Môn a'r benryn moel i godi a tomfa os oedden nhw eisiau chuddio hi. Un ffordd o guddio Wylfa B sydd na
A hynny'n syml ydy peidio ei chodi. Wrth amddiffyn etifeddiaeth teulu Caerdegog, mi fyddwch yn amddiffyn a finna hefo chi rhyw etifeddiaeth arall i ni fel cenedl. Safwn, a safwn yn y bwlch arbennig yma sydd ar agor. Mae'n blesar gen i gael cyflwyno Richard i chi. Diolch yn fawr iawn i chi. Yn gyntaf, hoffwn diolch i Osian a phawb yn gysylltiedig a ddefnydd rali yma heddiw. Ac hefyd i ffeithiau bob un o'n chi am ddewis bod yma efo ni. Mae'r gefnogaeth da ni wedi gael dros y misoedd dwytha wedi bod yn gwbl anhygoel. Ac mae'r brwydr a ddechreuodd fel brwydr teulu wedi mynd yn brwydr cenedl ac yn wir yn ddiweddar yma wedi mynd yn brwydr ryngwladol. Tydw i ddim yn siaradwr gyhoeddus ac yn sicr tydw i ddim yn haeddu rhannu'r llwyfan efo'r bowrion sy'n gwmpas i heddiw. Ond dwi'n teimlo oherwydd amgylchiadau bod ti'n leswydd yn ei wneud yr hyn y gallai i achub yr ein gartref. Mae'r teulu wedi bod yng Caerdegog ers canrifoedd. A dim ar chwarae bach yr ychedol i hynny. Mae'r enw yn dyddio yn ôl i'r oes tywysogion ac mae wedi chwarae rhan amlwg iawn yn hanes Cymru. Fedra ni ddim gadael ei hyn dod i'r gorwel. Mae rhai bobl wnaeth i dallt chi sut mae gyda ni gymint o hafal ar y tir. Ond dim felly mae i chi. O T.H. Barry Williams wedi dallt i ddweud. Editodd o ac mi glywaf grafangau Cymru yn dirdynnu fy mron. Dyw am gwaredo, ni ella ddianc rhag hon. Ia, y tir sydd wedi gafal yma ni chi. A gwau neb i dreo i rwygon rhyd. Yw 15 mlynedd yn ôl, mi ges i'r anrhydedd o gael fordeinio yn Blaenor yn Capel Siloam Cemlyn. A gofynir i mi astudio yr unfed uned atgain o lyfr y Brenhinoedd. A chydig iawn feddyliau sydd ag hynny pa mor berthnasol a y serbennod yna yn y mywyd i erbyn heddiw. Hanes ydy gŵr o'r enw Naboth a oedd yn berchen gwynllan ar gyrion Pawas y Brenin Ahab. Roedd Ahab isio prynu'r wynllan a ger iddo gynnig arian a tir yn ei lle hi. Gwrthododd Naboth i gwerthu oherwydd hon oedd ei etifeddiaeth. Wel, mi bwdodd Ahab a mi ethada i wili a gwrthodd byta. Dyma ei wraig Jezebel yn ei hyd eich fod am Jezebel yn penderfynu cymeryd yr awenau i dileu hun. Ac fe lwyddodd i ddwyn gwarth ar Naboth ac efodd ddau ddihiryn i ddweud celwyddau a dweud i fod wedi bod yn sarhau enw'r
byw ar brenin. Canlyniad hyn oedd i nabod gael ei erlyd o'r ddinas a'i ladd. Tydi hyn wedi digwydd i mi eto, ond gobeithio amser o ddyn. Pan ei bynnag, mi oedd yn glir wedyn i Ahab fynd i'r Wynllan a'i meddiannu. Ac sawl yna, wythnos ato ond y proffwyd Elias gyda neges gan Dduw a dweud y ceisiodd ddiodda yn fawr iawn am y weithred yma. A mi chyrnod dipyn ac wedi farhau nath o ac am y tro mi gafodd faddiant, ond yr oedd y genhedlaeth nesaf yn mynd i gael diodda i'r eitha. Tybaid bod yr hanes hwn yn rybydd i'r Jezebel gyfoes, sef cwmni Horizon, ac iddyn nhw barhau ar gweithgareddau Baris wedyn na bris i dalu yn y dyfodol. A tybed mae'r ddau ddiheryn yw'n gwleidyddion ni, lleol a chenedlaethol. Ond yn sicr i chi, y dioddar bydd y was niwclear a fydd yn cael ei adael i'n plant ac i blant ein plant. Mae'r rhybuddion i gyd yna. Mi'n gobeithio gawn ni ddysgu oddi wrth hanes. Ond cofiwch, fel y canodd Linda Healy, cofeb ein methiant yw'r tryweryn. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, Richard. Dwi'n siŵr bod ni gyd wedi'n cyffwrdd gan ei eirio fe. Ond cyn bod ni'n gadael, mae'r glaw yn disgyn. Licen ni wneud cwbl o gyhoeddiadau amdano sut gallwch chi mynd ymlaen ar frwydr nawr. Byddai'n criw o'n i'n cyfarfod yn y bwl yn syth ar ôl y rali i drafod sut gallwn ni barhau ar ymgyrch yn erbyn Wylfa B a helpu teulu Caerdegog. Felly syth ar ôl y rali yn y bwl. Mae cyfarfod nesaf Cymdeithas yr Iaith yn Nghaernarfon ar nos Fercher, Chwefror y 15fed. Bydd mwy o manylion ar yn gwefan ni yn Casbar, Caernarfon bydd e, felly plis dewch i hwnna os chi eisiau helpu mwy. A hefyd mae yna ddigwyddiad i gofio Fukushima ger Bont y Borth ar Mawrth yr 11 pnawn di Sul am 2 y gloch i gofio trychineb Fukushima. Felly cofiwch am hwnna hefyd. Gobeithio bod chi wedi gadael eich enw a'ch cyfeiriad cyswllt gyda ni. Mae yna bobl taflenni di mynd yn o gwmpas. Ond diolch yn fawr o galon i chi gyd am ddod. A diolch am y gefnogaeth i deulu Caerdegog. Nid yw mod ar werth i Wylfa B! Nid yw mod ar Wylfa B!